unit usaha dalam bidang jasa laundry dan supplier kebutuhan laundry. Dan salah satunya adalah mesin pengering di sebelah saya ini. Dan sekarang saya akan mendemonstrasikan bagaimana tata cara penggunaan mesin pengering hemat energi ini. Sebelum saya mendemonstrasikan, saya akan mengenalkan beberapa jenis mesin pengering laundry pakaian yang diproduksi oleh Raja Laundry dengan merek Rarase. Mesin merek Rarase mempunyai teknologi pengeringan, sensor cahaya api di mana apabila tidak terjadi pembakaran dalam jangka waktu kurang lebih 30 detik, maka secara tidak langsung akan menutup jalur gas LPG. Dengan mesin ini akan mempermudah proses penyetrikaan, karena dengan mesin ini juga pakaian tidak akan mudah kusut dan menghemat biaya operasional. Nah, sekarang kita akan mengoperasikan bagaimana cara penggunaan alat pengering ini. Halo Mbak Lala. Halo Pak Cahyo, gimana nih Pak cara mengoperasikannya? Awalnya seperti apa Pak? Gini Mbak, kita pertama-tama yang kita lakukan, kita ambil tabung LPG dahulu. Tabung LPG dahulu. Ya. Selanjutnya kita ambil regulator LPG-nya. regulator LPG-nya. Langsung dipasangin Pak ya pertama? Iya, langsung aja. Bagaimana Pak Jadi cara gini Mbak memasukkan? Lala, kita pasang ya regulator. Kalau sudah pada tempatnya, kita kunci. Dikunci dahulu ya Pak? Iya. Setelah terkunci, Iya. baru kita buka stop keran dari regulator LPG-nya. Kita buka ke kiri, kurang lebih 2 kali putaran Ya. atau 2 kali 360 derajat. Setelah itu Mbak Lala, Ya. baru kita pasang steker ke stop kerannya Mbak Lala. Kita ambil stop kontak dahulu, Ya. kita pasang, kita tancapkan ke stop kontak. Ya. Kemudian Pak? Nah, dan kira ini kalau sudah pas kita taruh aja ke bawah. Kemudian setelah ini ditancap, Nah, kita hidupkan tombol utama. Tombol utama terletak di bagian atas. tombol utama yang atas Pak ya? Iya, Itu yang benar. pertama kali ya Pak ya? Iya. Dengan indikasi fan akan hidup atau menyala. Setelah itu kita hidupkan tombol kedua yang bagian bawah. Nah ini tombol apa ini Pak? Nah, ini adalah tombol untuk menghidupkan power timer. Oh jadi timernya langsung nyala Pak ya? Iya benar, baru kita bisa mengeset timernya dengan cara tekan tombol plus. Sudah. Setelah tertera angka yang kita inginkan, baru kita tombol start. Di situ indikasi akan menyala pemantik dari alat pemanas ini. Nah, alat ini adalah alat otomatis. Untuk mematikan alat ini sesuai dengan aturan timer yang kita lakukan, dia akan mati dengan sendirinya. Oh jadi otomatis akan mati sendiri Iya, Pak? Nah benar. kalau misalnya kita mau mematikannya secara manual? Oke, kalau secara manual kita yang akan lakukan pertama kali, kita matikan dulu tombol yang kedua Justru tombol yang atau kedua yang Pak ya? bagian bawah. Oke. Setelah itu kita matikan bagian yang pertama atau yang bagian atas. Nah, setelah keseluruhan ini sudah mati, baru kita lepaskan regulator ke tabung LPG. Bagaimana cara melepasnya Pak? Setelah kita putar ke kanan untuk menutup dari jalur gas yang ada di tabung LPG, baru kita lepas LPG-nya. Setelah itu kita lepas stop kontaknya. Stop kontaknya juga dilepas Pak ya? Iya, benar. Oke. Alat ini alat yang berkapasitas untuk pengeringan pakaian 55 kilo. Wow, sampai 50 kilo ya Pak ya? Iya, benar. Wah, nah Pak, ngomong-ngomong nih perawatannya sendiri seperti apa sih Pak? Nah, untuk perawatannya sebenarnya ini alat ini cukup mudah. Nah, hanya untuk dibersihkan bagian banner atau pemanasnya yang di depan ini dengan vacuum cleaner. Nah Pak, indikator lampunya sendiri seperti apa Pak? Gini Mbak, untuk lampu kuning ini indikator adanya pemantikan untuk pengapian Mbak. Ya. Setelah kalau memang ada pengapian, indikator lampu warna hijau akan menyala. Tetapi apabila di situ adanya kekurangan gas atau jalur gasnya tidak
menyampai ke pemanas, dia akan menjadi lampu merah dan mematikan dari jalur gasnya. Sekarang saya mau tanya nih, keunggulannya sendiri itu apa sih Pak? Keunggulan dari mesin ini adalah dengan harga yang tidak terlalu mahal, untuk mengeringkan pakaian 50 kg pakaian, dia hanya membutuhkan waktu kurang lebih 2 jam. Wow, ya dengan harga yang terjangkau. Benar. Hanya memakan waktu 2 jam saja Pak. Benar. Dan muatan 50 kilo. Benar. Nah, untuk lebih jelasnya Anda bisa menghubungi hotline yang ada di bawah ini atau mengunjungi website kami di www.rajalaundry.com.